Так. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, суьйре дика йойла шу. Тахана вайна 14-гӀа июнь беттан 2023-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву, вайна 20 сахьт даьлла Берлин хенца, 21 сахьт Джохар-гӀалара хенца хан яьлла вайна. Ша вега а могуший, маьрший войла-кх шу. Вай стрим YouTube чохь ю, TikTok чохь ю. Ага, TikTok чохь ю ца елина цара. Вот, хӀинца ю вай TikTok чохь. Вай стрим YouTube чохь ю, TikTok чохь ю. Комментареш язъе, лайкаш йитте, шайн дала хаттарш де, вай ссылка яржае шайн аьтту бала. Так, марша вогӀийла, Мавидин, ва алейкум ассалам, героям слава, свободу Ичкерии, слава Украине, отлично. Так. Собар делаш. Вай уьш гулъелуша, хӀу меттиг хӀоттийра вай уьш. Делера салам маршалла хуьйла, Асланбек марша вогӀийла, один дрон для Дон. Да, дрон для Дон. Дрон для Дон. Ва алейкум ассалам, нохчи кӀант, марша вогӀийла, ва рахматуллахи ва баракатуху. ТӀаккха вай дӀадуьйлалушшехьа, вай хьалгуллушшехьа шадерш Украинехь долу хьал довзуьйтур ду ас, дӀадаханчу суткехь 680 муьжги вийна, 8 танк юхийна, 11 боевой бронированный машен юхийна, 17 артиллерийский системи, шиъ РСЗО, цхьаъ антиаиркрафт, 15 БПЛА, 13 крылатый ракеты, исс техники, автомобильная техника, пхиъ спецтехники. Дала йиснаш тӀаьхьа юьйгӀийла царна. Ва алейкум ассалам, вайнах, марша вогӀийла. И шейх Демирханов, не убили его, не слышал ты? Говорит, спрашивает всё время. Вай хӀинца дуьйшур ду кхин информаци, Демирханов вийна бохуш дерг, как раз и тема вай таханлера стрим цӀе иштта тиллина вай. Демирханов лазвина я вийна Украине аьлла. Ва алейкум салам, ТТ, марша вогӀийла. Демирханов лазийначух тера ду, хӀинца цхьацца хабарш дара, кхара даржадеш. Окху чохь тяжёлый лазвина бара иза. Тяжёлый лазвина бара. Собар делаш. Ага. Дуьххьара и хаам бинарг, ранить вина аьлла хаам бинарг, телеканал «Звезда» бохуш ю. Юха Вячеслав Володин бохуш ву цхьа преступник. Цо валаз ву, жив-здоров, иза важа эла, юха иштта цуьнга а даьлла и кхайкхадарий, массо а агӀо и дийца даккхарх. Шеконаш кхоллало-кх сан, я и лазвина, я вийна аьлла. Иштта го суна картина, Адам Демирханов. Радуевн водитель хилла вара. ТӀаккха Радуев цо велла, цо велла бохуш дуьйцу дӀа. Ну, тайп-тайпана дуьйцу Радуев сдать винарг мила ву аьлла. Но цо велла хилча, цецвала хӀума дац, цундела Адам Демирханов лично ша нахана ток хӀоьттича, нах пытать беш, нах байа а бойуш, иза а, цуьнан вежарий а, и болх беш хьайогӀуш семья ю и, иштта вайн юкъахь йолу. Яьлла-кх, иштта Ямадаевера семья яьлла, Кадыровера семья яьлла, иштта цхьацца доьзалш болу-кх вайн юкъера. Иштта къиза а болуш, иштта цхьа а принципаш йоцуш, цхьа а мораль йоцуш, цхьа а нравственность йоцуш, луш долу ши сом бахьанехь, хӀуъа хьадийр долуш. ХӀинца вийна боху иза. И хуур ду-кх вайна. ХӀинца окху телеканал «Звездано» бохург, где именно получил ранение соратник главы Чечни Рамзана Кадырова и как это произошло, в Госдуме не уточнили боху. Ранее воюющий в ВСУ политолог Кирилл Сазонов написал в Фейсбуке, что кортеж Делимханова был якобы обстрелян в Запорожской области. Вместе с депутатом якобы погибли около 200 человек из его сопровождения. Тела, как утверждает Сазонов, были вывезены на вертолётах, чтобы сохранить случившееся в тайне. Подтверждения этой информации нет. В телеграм-канале Кадырова вскоре появился пост, в котором глава, так называемый глава Чечении, заявил, что Делимханов не выходит на связь. Прошу украинскую разведку предоставить информацию о том, по какому именно месту и по каким позициям был нанесён удар, чтобы всё-таки я смог найти моего дорогого брата. Вознаграждение обещаю щедрое и очень прошу посодействовать, говорится в посте. Депутат Госдумы Дмитрий Кузнецов передал слова председателя Госдумы Вячеслава Володина, который заявил, что Делимханов жив. Володин сказал нам про коллегу примерно следующее: «Только что разговаривал с Адамом Делимхановым, жив и здоров, желает здоровья нам», написал Кузнецов в своём телеграм-канале. 13 июня Кадыров писал в телеграме, что Делимханов по его поручению встретился в Белгородской области с губернатором Вячеславом Гладком, представителем Минобороны, руководства регионального управления. То есть селхан Кадыров шен телеграм-канал чохь яздина, хӀинца хьожа суьрта и тайна. По моему поручению, дорогой брат, депутат Госдумы, герой фашистской России, палач Адам Делимханов встретился с губернатором Белгородской области Вячеславом Гладком, столкнулся с Минобороны, с приходом областного управления Росгвардии. На повестку были вынесены вопросы о предотвращении диверсионных вылазок со стороны укронацистских вооружённых сил и так далее, и так далее, и так далее. Цигахь ву иза, но хӀинца Кадыровара чукхоьссина сурт ду боху, карти тӀехь, ну, дукха чукхоьссина сан Facebook чохь ду и, суна цхьана украинецо хьатесна. Цигахь карт ду лаьтта охьадиллина, Ӏаш, Делимхановий, Даудовий, Кадыровий, тӀаккха и цхьа кхин ву цигахь. Оцу тӀехь цхьа деш санна цхьа кеп ю. ТӀаккха хӀинца цара иштта чӀогӀа айдар дийцара, юха, всё-таки на поди 200 саг сопровождение лелавеш Делимханов. Иштта чӀогӀа майра лелаш ца хилла цигахь. Лазвина боху, чӀогӀа лазвина боху, обстрел хилла. Вала, ца вала мегаш бохуш дуьйцуш ду, цундела хуур ду вайна. Фотошоп хила мега всё временно, тӀаккха шира сурт хила мега, хьалдаьккхина сурт хила мега иза. Цундела цара хӀун бохуш ду, хӀун боху боху, цхьаъ бакъ дац, хӀинца 15-рублевыйнаш хьан чу бовдаре тера гур ду вайна. 15 сом доьгӀуш хьан чу ма баьхкинехь, уьш активный болчу хуур ду вайна. Шайн балха хьан чу хаьхкиний уьш. Мичахь ду цуьнан дакъа боху. Суна цуьнан дакъа бакъдерг дийцича, суна ца хаьа, мичахь ду. ДӀадаьхьна боху аса, йийшара хьуна вертолёташкахь а баьхкина, дӀабаьхьна бахара уьш. ТӀаккха мила варара, Пригожин сдать йина координаташ иза важа бохуш. И дуьйцу, иза хила мегаш ду, хӀунда аьлча царна бӀаьргахьа баккха ца беза уьш, оццул шайна бала белла, шайна муьтӀахь болуш, и нохчийн къам сийна цӀарах дагда кийча уьш балахь а, тӀаккха гӀаьскхашна бӀаьргахьа баккха уьш ца беза. Кхаьнам чӀогӀа беза уьш, бакъдерг дийцича. Иштта хӀун ду. Хуур ду вайна, суна алсам лазвина аьлла бакъ хета иза тӀаккха. Хаймерс бохуш долу герз цо практически дийна вита а ца вуьту, нийса кхета дела. Цундела хуур ду вайна. АллахӀ неӀалт хилийла Делимхановна, думаю, сам Кадыров хочет от него избавиться, поэтому послал его туда. Ну, Кадыровна хӀинца ца хаьа суна царна юкъахь хӀун дара, ну, хуур ду вайна. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум ассалам. Да, он сдал Радуева. Велла боху цо Радуев. Цо велла боху, кхечара велла боху, цхьацца тайп-тайпана дуьйцу. Радуев водитель хилла ма ву. Кадыровы уже веками работают против чеченцев. Да, бакъ ду. Ва алейкум ассалам. ХӀумма дац, Мумин, дика а. Так. ФСБ начала утилизацию. Да, тера ду долчо. Ну, тера ду долчо аьлча, ца хаьа вайна, цигахь хӀун ду. Ну, утилизация царна массарна хир йолуш ю, цхьа а шеко яц, Кадыровна хир ю утилизация, дийна кара ца водахь. ХӀунда аьлча дийна кара вахча, тӀаккха кхел йийр ю цунна, а вуьшта цхьа шанс ю моьттуш вац со Кадырове, цхьанне царна юкъахь болчарна. Хуур ду вайна. Амин всё время. Амин аьллачун амин. Так, керла чу мел веанарг, ша верг могуший, маьрший, марша а догӀийла-кх шу. Нохчий аудио гӀийла ю боху. Яц со, массеран а дика хезо. А хьайнаг чӀагӀъе а. Как вас найти в ТикТок? Аслан Арцуев называется, гангстер. Са ТикТока Аслан Арцуев. Ц немецкий ду, Арзуев санна дуьйш, хьуна английский маттахь дуьйш хилча. Так, Усман, Нохчий, Рыбак, ша верг а марша вогӀийла, Ибраим. Один плюс-минус марионетки ничего не меняет, хотя радует. Наша главная проблема — это Россия, бо Ибраим. Совершенно верно, совершенно верно. Веллам бо Джон Триволта. Веллам бо. Лазина бо, но кхин пока хууш хӀума дац. Так, в Википедии тоже поставлено 14 число. Есть это, конечно, не фуфлыжная страница. Дата его смерти написано «убит». А, яздина уже, яздина, оперативно ю. А Википедия тӀаккха, ша Википедия хьажа веза. Царна-м сеха. Ва алейкум ассалам, Георгий, маршалла хуьлда, вітання з Мінську. Вітаю, Георгий, жыве Беларусь. Вітання всем добрым людям. Вітаю, Иван, вітаю вас. Так. Ва алейкум салам. Говорят, Пригожин наводку дал. Ха? Бо нохчино, Деминханов. Слава ЗСУ, эр ду-кх вай. Слава ЗСУ! Так, точные данные можно узнать только у Кобзона. Кобзонера кхин хӀума хуур ду моьттуш вац со. Хьамзат, марша вогӀийла, Дела марша вогӀийла хьо. Схьахетарехь дукха хууш берш дӀабоху хан тӀекхаьчча. ДӀа ма богӀур болуш ма буй уьш, в любом случае. ТӀаккха хӀинца пока уьш бара аьлла хета суна уьш, тӀаккха и цара и къайладаккха гӀертара гӀазкхашна выгодно ду аьлла ца хета суна. 200 саг юххе ваьккхина лелаш верг атта ма дац. Ну, наводка елла цхьаммо, по-любому. Салам всем свободным людям, салам, Аслан. Салам, Эд, вітаю тебя. Так, Фрей, Хьамзат, Асланбек, так, массо а нохчий нох вогӀийла-кх могуший, маьрший. ЗСУ мощь, вот это, совершенно верно, ден. Слава ЗСУ, ден. Славик из ЗСУ крутой был. Да, ЗСУ может, ден. ЗСУ уже 200 тысяч, больше 200 тысяч утилизировала. 217 тысяч утилизировала. Иштта хьал ду-кх шуна. Дела сагӀа йойла, подаркаш, Роза. Массеран Дела сагӀа йойла. Деле салам, маршалла, Фрея, хьо а йогӀийла могуший, маьрший. Ден, вітаю всех, слава ЗСУ, героям слава. Вітаю, Ден, вітаю. Героям слава. Я своего внука назову именем Хаймарс. Или ЗСУ, Рыбак. Можно ЗСУ назвать, можно Хаймерсом назвать. А ещё лучше томагавк. Скоро будут томагавки. ГӀаьскхаш дукха юьйцу томагавкаш. Они сотни тысяч ю бохуш дуьйцу уьш гӀаьскхаш. Значит, скоро прилетят томагавки, да. А это ещё мощнее оружие, да. Так, Байден — это один мужчина среди этих западных людей был. Да, ну, Байден вац цхьа дукха бу иштта цигахь бам. Иштта-м тхан Шольца чӀогӀа тӀетаьӀна шуна цу гӀуллакхана. ХӀорш хӀинца къийса а луш, хӀинца цхьа хӀума дуьйцу ас шуна, наблюдение яц. Дуьххьара хӀара шайлара Запада, хӀара шайлара Германия, Франция, Австрия, Австрия вообще яла елла просто, охьа яша ешан яра цу гӀаьскхашна. Царна хьалха. ТӀаккха дуьхьал болуш хенахь, тхан немцаша каскаш елара. Дуьххьара, ша верг ваша а ца веш, каскаш, бронежилеташ яра, мотт цунна елларш. ХӀинца шорта герзаш долуш, 2 миллиард 700 миллион евро делла, вуй, танкаш елла, дукха хӀума дукха луш, лур ду аьлла. ХӀинца ша-ша пачхьалкхаш Европехь къийса а луш, алсам яла гӀерташ бу. ТӀаккха сан кхетамехь хӀун ду иза, вегахь цхьа а информация яц шуна, вай мостагӀашка боху шуна ас. Ацу багӀар аьлла, йо, дуьйцур ма ду аш. Суна хьан хетарехь, вопрос уже дӀакъевлина ма дуй Россица дерг. Кхин цхьа а шеко яц, Путинца охьахиъна хӀинца къамелаш дира-кх журналисташа аьлча, пропагандисташа хьала гулбелла. Цигахь цо къамел деш шаьш юха а дойр дац, иза важа-важа бохуш къамел ду. И ца дича ца волу иза. Атомный, и, вуй вара, гидроэлектростанци, и ГЭС югӀина, гидроэлектростанци, дамба югӀина. ТӀаккха наступление шайна тӀегӀотташ болу украинцаш совца а бина мелла, уьш шайн уверенность цхьа жиммал доьналла гайта гӀерташ, ша чӀогӀа, ну, боху ца бохуьйту гондахь берш. Паника, паническая атака чӀогӀа хила езаш ю-кх цаьргахь. Цундела Путинс уьш успокаивать ду. Цундела цара дуьйцург 2 копейка мах болуш хӀума дац, цара дуьйцург 2 копейка дош дац. Кхара хӀун леладо хьовса просто. Окху Западо, Германия, Франция, вай кхин йолу пачхьалкх шаерш а къийса а луш, ша-ша Украинан дукха дала гӀерташ ю ахча, цу тӀаман луш ду и ахча. Украино юхадала дезар дац и ахчанаш. Да, цхьацца юхаяла езар ю, а вуьшта ахча юхадала дезар дац. И ахча Россигара хьадоккхур долуш ду. Россигара латта хьадоккхур долуш ду. Калининград хӀинца Кёнигсберг хилла ю, Калининград. И Калининград тхан Германино шена юхаерзийр ю. Иштта къийсамаш бу буьйцуш берш. Путино шена луъург дуьйцур ду, но кхузахь дерг хӀорш мел чӀогӀа аккуратный бу, мел чӀогӀа ларлуш бу кху Европе Ӏаш болу нахана хаьа иза, тӀаккха цхьа жимма хӀуманна тидам бечунна хаьа иза. Кхош мел чӀогӀа ларло, мел чӀогӀа ахча дагардо кхара. Шайн ша долу хӀума нисдина ду кхера, ша дерг 100 шо расчёт йолуш шайн нис хьабохуш бу, шайн хӀума нис а дина. ТӀаккха ша-ша хӀума яла гӀерташ ву, шаьш танкаш лур ю, шаьш хӀара лур ю, хӀинца натовский войскаш хьан хетарехь чу дуьгур долуш ду Украине. Россия чу дуьгур ду уьш. Россия Москва бомбить йийр ю, вай и баьхна дуккха а ю, Москван бомбанаш еттар ю, Москва хьайоккхур ю, Москвара Путина шаьш я вуьйр ву, я кхарна хьалур ву. ГӀаьскхашна моьттург кхузахь муьйлу лелаш йолу оппозициний, тӀаккха цу оппозицин гондахь йийш болчарний, цхьацца болу нохчий буйцас. Царна моьттург генахь ду. ЧӀогӀа генахь ду цхьа российский республика кхуллар ю, кхуллар яц, Русский Народный Республика хир ю. Москва цунна гондахь долу, цхьа жимма латташий, Дика йоккха территори ма ю иза, но Сибирь, Дальний Восток, Кавказ, и ша ега а дӀайийр йолуш ю. Иза цунах цхьа шеко яц, и уже вопрос дӀакъевлина ду шуна. ТӀаккха иза дара суна тоже чӀогӀа важно, ООН-ца долу хьал. ООН-ца долу хьал хьан хетарехь, хӀинца Вашингтон Пост дара моьттуш ву-кх со, газет, цо язди, Совет Безопасности юкъехь, вайн ма-хаъара, пхи пачхьалкх ю Совет Безопасности ООН. ТӀаккха уьш и привилеги, и ООН дӀаяккха ца луучух тера ду Америкин, Англин. ТӀаккха уьш пхи пачхьалкх ю цу юкъахь: Франци, Англи, Америки, Китай, СССР. ТӀаккха СССР хьан хетарехь, как государство перестало существовать, Российская Федерация дӀаяьлла, цундела всё, и дӀа а яьккхина, цунна метта кхин пачхьалкхаш кхуллуш хилча, автоматически араяьлла иза. И арайолу йиъ пачхьалкх юьсу. Йиъ пачхьалкх юьсу. ТӀаккха всё, Россица дерг дӀадаьлла ду шуна. Просто юха-юха олу ас иза. Уже боху дуккха хан ю, но цхьацца волчу ца тийша-кх цу хӀуманах, дац. Дутта цхьацца вега кхоьруш ца тийша, шен дерг дӀа цаьрца цу Россица дӀадалан кхоьруш. Цхьацца вега и долу чӀогӀа дика кхаъ болуш, цунах, ванах, бакъалла дуй те, гӀенах дац теша, со ву царех вег. Ванах, бакъалла ду хӀара олий хета-кх суна наггахь, со къовза а веш. Бакъалла гӀенах дац теша. Оцу йиъ пачхьалкхана кхин ялх пачхьалкх юкъатоха план йолчух тера ду, Вашингтон Посто яздина кхетта шен статья тӀе. И хӀун пачхьалкхаш хир ю, суна хӀинца билггал ца хаьа, цу тӀехь яздина яц и пачхьалкхаш, но уьш 100% ала мегар ду, нормально цивилизованный пачхьалкхаш ю уьш. Уьш хир ю цу юкъе йоьлхуш. Хьан хетарехь, оцу тӀамехь толам боккхуш берш буй, хӀинца и ахчанаш цара чу деттар, и Украинан герзаш далар, и шадолу гӀо дар, иза хир ду. Цу юкъе Украина яха мега, цхьаъ царех Украина хила мега. Постоянный член с правом вето Совета Безопасности ООН. Тхан Германи яха мега цу юкъе. Франци цу юкъехь йолуш ю, Англи йолуш ю, цхьаъ Украина хир ю, Канада яха мега, англоязычный. Ну, иштта, ну, гадать дар бен дац, просто хетарг бен дац, ас боху, суна ца хаьа, билггал цу юкъе мила гӀур ю. Иштта 15 ю Совет Безопасности постоянный, постоянный пхиъ ю, а Совет Безопасности юкъе йогӀуш 15 пачхьалкх ю. Пхиъ постоянный, 10 хийцалуш ю, хӀора шарахь. Цхьаъ чу йолу, важа ара йолу, цхьаъ чу йолу. А хӀинца 10 хир йолуш постоянный. Оцу йиъанна тӀе кхин ялх тӀе тухур йолуш. Шайн полностью управление шайн карахь хилийта до хир ду-кх цара. ТӀаккха вайна, нохчашна, хӀета-вета выгодно ду Америкиций, Англиций барт бар. Там цхьацца болчара цхьацца хабарш дуьйцу, там, хӀинца еш йира-кх ас дуккха йоцуш. ХӀинца юхуш ю Россия. Россия юхуш йолу дела, хӀинца вайн гӀо деш санна чу а баьккхина, вайн база а хӀоттийна, американский, натовский, хӀара а дина, важа а дина аьлла, вайн зе дан гӀерта, вай цхьаъ дан гӀерта баш цхьа. Вай дойуш хенахь вайн гӀо а ца дина, иза важа боху. Иза бакъ дац. Вай дойуш хенахь вайн гӀо дина. Вай кхузахь 300 эзар беженец тӀелаьцна. Вайгара гӀалаташ дийлина, и санна болу нах бу, и къамелаш деш болу нах. Цара а дийлийтина. Аслан Масхадовс, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Америке ван цӀа ма веанехь, Хьусейн Исхановс дуьйцуш хеза хир ду-кх шуна сан стрим чохь, интервью чохь. Иттаза аьлла цо, я бӀозза аьлла цо, я эзарза аьлла цо, Америка Россияла хуже ю аьлла боху. 120 эзар вай гражданаш байина лаьттачул Россия, 10% сов вай, 12% вай къам дийна лаьттачул Россия, Америка цул хуже ю бохуш верг, чӀогӀа тамашийна заявление ду и хилларг, цу чохь а журналисташ хилла. Цул тӀаьхьа вайна хьалуш долу кӀа сацадина. Иза политический ошибка ю-кх иза, если хуже преступления хуьлу-кх цхьацца йолу ошибкаш. Вайна хьалуш долу кӀа, просто гуманитарная помощь Американо сразу сацадина. Шаьш хьатош дерг дитина. Цундела иштта хьал ду. Цундела, хьан хетарехь, Россица дерг дӀадолуш а ду, вай гергарлонаш, хӀинца и хӀума дуьйцу аьлла гӀерта цо, вайн чу бахка гӀерташ бу. Чу ваха гӀерташ сага а вац шуна. Вай Ӏад Ӏай, вай пророссийский хуьлий, вай пророссийский а долуш, хӀинца Кутаевий, Закаевий охьаховшийна Ӏаш бу-кх, тахана хеза-кх суна Закаевс Кадырован отдельно трибунал йийр йолуш. Хезаш дуй шуна? Юха ца бехар ма бахалаш. Отдельно Кадырован трибунал ян уьш муьлш бу? Уьш россиянаш бу, Россияна еш ю и трибунал. А Кутаевий, Закаевий Россияна ца ян гӀерташ ю трибунал. Уьш Кадырован ю шаьш аьлла, къамел доладеш хир бу уьш. Еш хенахь массарна а ян йиш ю. Кадыровара бан а бацара, вай цӀахь преступленеш гӀаскхаш я йолийчу хенахь. Путинара, Ельцинара, Степашинара, кхечара, кхечара. Цундела шайн Горский республика шайн цхьа план ю церан, цунах церан гӀуллакх хир дац. Хир яц цхьа Горский республика, гӀаскхашца связанный болуш. Россия хир яц. Шайн ӀатӀийча царна гӀоле ду, нах ӀийгӀа а ца беш. Ну, шайн цхьа болх хир бу-кх цара шайн. Надежда а, всё равно, надежда а йис ма ю синех. Ну, очевидно хӀумаш ду хӀорш, суна ца хаьара, оццул ца кхеташ хир бац аьлла. Ца кхета суна уьш, но суна ца хаьа, может, проплачено работают или я не знаю, почему они это делают, но шанс яц церан. Цхьанна тайпана Горский республика дӀахӀоттаян Россица связанный долуш там, иза уже. Цундела вайна дуьненца юкъаметтиг нисъян еза. Вай Ӏад Ӏай, хӀумма ца деш Ӏад Ӏай хӀинца, вай дац-кх, вай дистхуьлуш дац-кх, дан ма дац и вай, кӀезиг ду-кх вай дистхуьлуш а, кӀезиг ду-кх вай гражданский общество. Бехк цхьаннина, бехк билла дац, хала а хета, новкъа а догӀу хӀара, цхьа меттахӀолийла лаьа къам дуй, цхьаьнниг тӀом бен ма ца боху вай, просто хьайн бакъонаш йийца, хьайн будущин ойла е, хьайн берийн будущий, хьайн берийн будущин ойла е. Тахана ахь ойла йича, хьуна кхана атта хир ду, тӀом ца беш, ша дина деш дерг, къонахаш, хьекъал долчу наха дан дезаш дерг дина уже. Вай хӀинца просто оцу хӀуманна тӀехь вай соьцучахьний, цхьа жиммал вай дийа-сийа ца кхуьссича, хьал, вай чувствош тӀехь играть ца дойтуш, вай дин тӀехьий, вай обидаш тӀехьий, там, Американо гӀо ца дина, ца дина, дан дезачул а, далучул а ца дина. Но хӀинца хьовсийша, оцу Россияна дуьхьал бойла хеташ, мел чӀогӀа дуьхьал яьлла Россия. Всеобщая мобилизация, и шаьда, иштта гена дер дуй а хаа ма хаьара массарна, тӀаккха всё равно вайн динехь дика дара гӀо, бакъдерг дийцича. Но тахана вайн президенто Америка 100 раз хуже ю Россиял бохуш вай къамел деш хилча, тахана аса-м дийр дацара, цхьанна со Америкехь, американец хилча, аса-м дийр дацара, цу президентан дийр дацара, цу къоман дийр дацара. И мел чӀогӀа дика къам далахь, и мел чӀогӀа справедливо тӀом беш далахь. ХӀунда аьлча шен къам цунна ма хетий, родной, ближе, шен къоман представитель ма вуй, тӀаккха иштта бохуш хилча, цхьаммо дийр дацара. Цундела вай хӀинца Ӏад Ӏай, да, тӀаккха Горский республикаш хир ю, тӀаккха юха Россия юкъа дуьсур ду, ю новкъа хуьлуш йолу Россия юкъа а тоьхна, всё, давай, Россица хила аьлла, ну, новая Россия ю, йисана кусок Россия, цунна царна цхьацца хӀума дан мега цара. Гур ду вайна, иза гур ду вайна. Ну, вай Ӏад Ӏаш дац, тӀаккха вай хьала чӀогӀа де мел долу толуш догӀуш ду. Время работает на нас. Хан вайна тӀе болх беш ю. Вай задача уггар аттаниг ю таханлерчу дийнахь. Анализировать и выживать. Цхьанна тӀом ца беш, ларлуш, цхьанна юкъа ца лелхаш. Оцу Украинехь болчу тӀемалошка а воза, шаьш шайн дуьхьа ца ларда, шайн къоман дуьхьа шаьш ларадеш дац, дӀадер ду шуна хӀума дац, шарахь латта, 10 шарахь латта, дӀадер ду, дӀа ма даьллина тӀаккха вай цӀа а дахана, вай цӀахь пачхьалкх ян езар ю шуна. Шу корматалла, шу навыкаша, шу знаниеша уьйшар ю шуна вай къоман. Добро должно быть с кулаками олуш ду-кх цхьа кица. Цундела ден. Иштта хьал ду. Короче говоря, шадерг чӀогӀа дика ду-кх, хила йиш йолчуьнга хьаьжча. Так, давайте же комментариеш юьйшу ас, цхьа жиммал окху YouTube чохь. Следующая, ну-ка, Залужбек. Следующего внука Залужбек назову. Залужный цӀарах боху я. Важное дело делаете. Просвещение соотечественника на первом месте. Государство Чеченской Республики Ичкерия обязательно восстановит свою независимость. Слава ЗСУ, Литва. Героям слава! Спасибо, Литва, Киртукас. Слава Литве! Спасибо большое. Нам важна ваша поддержка и ваш комментарий. А санкцию вы сами верите, что Делимханов мертв? Нынешний глава Чечни это опровергает. Да, я верю, я верю. Глава Чечни, я не знаю, кто такой. Гауляйтер Кадыров много раз врал откровенно, поэтому не тот источник. Но я знаю, что Кавказ Реалии и Радио Маршо и Deutsche Welle ему поверят. Они любят постить там Янгулбаевых, Абдурахмановых, Кадыровых там, и так далее. Они им поверят, а я не поверю. Живого мне Делимханова покажите, тогда поверю, что жив. Так. Вітанечка всім з України. Вітаю, Олександр. Так. Последней неделе и Билл Клинтон дина къамел ду дажош. Не знаю, на что это рассчитано. Рассчитано, чтобы нохчий дог дода, вайна вас хилийта. Но вайна ма-хаъара, Америка йоккха пачхьалкх ю. Америкехь президента иштта вайн представление ма-гарра хӀинца Россияхь санна близко дац. Я цигахь дац, я кху Германехь дац. Цигахь сенаторш бу, парламент, депутаташ бу уьш, сенаторш бу уьш. Цигахь верхний палат, нижний палата йолуш. Ницкъ иштта ю и пачхьалкха цхьана сага еш яц, цхьана сага еш диктатура ю, я авторитаризм ю. Цунна тхан Ӏуьйранна заманчу настроение ца хилча, цо цхьа хӀума дой, масийтта бӀе эзар сагана зен а деш, цхьа закон доккху, иштта хуьлуш яц. Государство судебный система ю, законодательный система ю, исполнительный система ю. И ша верг вовшенца, ша верг патриот хила везаш ву, ша верг цӀена хила везаш ву, ша верг шен къоманца бала болуш хила везаш а ву. А цӀена воцург цу юкъе, цхьацца верг левый, правый юкъ веача, уьш хьан гучубохуш, болх беш спецслужбаш хила езаш ю. Шен къоман коррупционер вала, кхин вала, вай коррупцин дукха относиться до вай. И коррупци тӀамехьа цу оккупантала страшный ву. Тахана тӀемалочун ахча дохьуьйтуш дерг, и ахча лачкъадеш верг цу оккупантала кхераме ву. Ир жима хӀума эцар, там, шен цхьацца гӀуллакх дар, там, ещё можно как-то объяснить, понять, там, третье, десятое. ХӀума дӀа а ца кхочуш, ша дерг шена чу а хьокхуш, и шена дуьтуш верг, иза явно гӀаскхашна гӀо деш ву, гӀаскхичунна тӀе болх беш ву иза. Цундела коррупция искоренить ян еза. Цкъа а хила ца хилча санна, иштта кхолла езаш ю, пачхьалкха иштта хила езаш ю. Цундела еза детектор лжи, полиграф юй, вай ша верг заинтересованный ма вуй, вай пенсеш дӀакхачийта. Да, чӀогӀа сладкий хӀума ду бюджет. ЧӀогӀа атта ма дуй, хьо хӀума деш вац, костюмчий галстук юьйхина хьайн водительс балха а веана, тоьхна охьахиъна, нехан хьакъ раз, раз, раз аьлла, дӀасакхоьссина, короче, хӀара сан ду, хӀара сан ду аьлла. Ну, лёгкие деньги, да, это вообще, цхьа хало ян езаш ахча дац, дохуш, я придумывать дан а ца деза хӀума, я къахьега а ца деза, болх беш с утра до ночи. И ахча доькъуш болх ца бахь, кхин хӀума дан ца деза. Ну, нехан хьакъ дуй дууш дерг. И хӀума юкъе дӀадаккха дезаш ду. Вай шадерг, вай бюджетта насквозь, там, какие-то статьи засекреченные, спецслужбы, военные, там, хила деза цигахь, кхидӀа дерг прозрачный хила дезаш ду. Муьлхха а проверяющий орган, муьлхха а луъург чу а ваьлла, хьажа-хьажа, мел ахча ду бюджет тӀехь, мел ахча мича дахана, медицинан мича дахана, образование мича дахана, и хила. Чиновники шен зарплата, шен алапа хила деза. Всё, дика зарплата хила деза, цхьа а цу тӀехь къамел дац, лачкъа а цунна даг ца даийта, шен балхана, шен къоман къахьега цунна интерес хилийта. Дуккха деша а дешан, хьекъал долуш саг хьавеъча, доккха зарплата дезар ду, хӀунда кхечанхьа дӀагӀур ву и, вай цунна дика зарплата ца лахь. Бизнес юкъе вахана, кхечанхьа вахана. И хӀумаш искоренить дан деза. Цкъа а хила ца хилча, иза враг ву. коррупционер враг ву, на войне ма вообще страшный враг ву иза, тӀом боцуш а ву иза. ТӀом боцуш а воккха враг ву иза. Бабушки кошелёк чу а ваьлла, цхьа йоккха саг ограбить йича, я цхьа пекъар, 1000 рублей, 500 рублей, бабушки кошелёк чу цхьаммо чу а ваьлла лачкъичу хенахь, мел чӀогӀа вуьйцур вара вай иза. Варий? Иза чу ваьлларг, и жима саг хуьлийла иза, я зуда хуьлийла иза, цара иштта, хьажа йоккха саг, ял йолуш йолу, къанъелла йоккха саг, ахча даьхьна цо, Ӏалийма боьха саг вуй бохуш, вай и вуьйцур вара. А и чиновника цхьана бабушки кисана волуш вац, эзар бабушки кисана вай нохчийн къоман, эзар кхечу, дукха болу паччахь къам доккха долчохь, миллионы бабушки кисана волуш ву иза. Иза эзарза хуже ву оцу хӀума лачкъочул. Иза вай эхь лара дезаш ду коррупци бохуш долу хӀума. Иза боккха болх бу шуна бан безаш. Дуьнен чохь победить йина почти меттиг ю моьттуш вац со стопроцентно и коррупци эшна. Ну, цхьацца меттигашкахь почти цу герга хьалакхетта, цу 100% хьалакхетта лаьтташ ду. Иза шарш дезар ду, къам психологи кхетийта адам ду, и что тахана ахь и лачкъадича, и молланаши болх бу. Вот политик юкъе ца гӀерташ, дин дуьйцурш буй, оцу юкъе гӀерта объяснять де, не ахча ма даа, хьакъ ма даа, хӀара ма де, важа ма де, Ӏедал къийса ца гӀерташ, дац? Дала бохург де, и оцу тӀе товжа, и дийца. Шайна ца хууш долу политик я нехан карахь инструмент ца хуьлуш, нахе шаьш использовать ца дойш. Ладно. Асан, то есть, вот, Асан, Кадыров последний в этом геноциде стоят. Да, ну не последний, леди, но не на первом месте, да? Асан, наше общество за последний год стало очень политичным и активным. Когда ты начинал в 19-м году, мало кто понимал, что к чему. Но, да, совершенно верно. В 18-м году волавеллара со, я в 19-м волавеллара ма со, стрим я хӀара канал дийла. Ну, цул хьалха, да, 18-й, 17-й, 17-гӀа шо дара моьттуш ву со, оцу Гамбургехь маьждиге воьдучу хенахь, Ичкерин майка а, футболка а юьйгӀина дац. Ну, цхьа Ӏовдал саги санна, Ӏуьйжура соьга нах. Ну, хӀума да, пропаганда ю и, нахана ца хаьа, нехан образование, нах кхетам кӀезиг бу, нах кхето хьовса деза вай. Цхьа дика кхетам бан а хууш, цхьа педагогический знанеш, возможность йолу саг ву дан дезара и дам. Но кхеташ ду адам, дера ду, нохчийн нох. И гражданское общество ю иза. Гражданское общество ю иза. ТӀаккха кхоллуш ю-кх вай и гражданское. Кху Европехь хила езаш а ю вай. Вай супер потенциал ю. Супер потенциал ю вай. Просто супер мощный потенциал ю шуна вай. Атомный бомба ю шуна вай потенциал. Кхуза Европехь. Иза юй гура а ду шуна. Просто вай оцу гӀазкхийн влияние кӀелара вай дӀадовлий, всё, вай взлететь деш ду, как ракета. 100% ду шуна иза. Цхьа шеко йоцуш. Массо а агӀор нохчичун дикачух паспорт кисана доьлла, без виз, миччанахь бизнес у алийла еш. Вай Нохчийчохь безопасность йолуш, НАТО юкъе а дахана вай, я Америкица, Англица военный союз йина вай, вай охьаховший, вайн инвестицеш чу йогӀур ю шуна. Оха дуьнен тӀехь вай просто хӀинца Израиль, хьажа, тӀом беш ю-кх Израиль, чу ракеташ еш, чу бомбанаш еш. Оха дуьнен тӀехь мел йолу инвестицеш йоху цига. Северный Корея, Южный Корея, Северный Корея атомный бомба а хӀоттина. Ша хӀинца чу бомба а тоьхна, уьш бойур бу, предательш бу, Южный Кореяхь берш. Тхош чӀогӀа коммунизм еш бу, хӀорш дуьненан рицкъан тӀаьхьабойла бу бохуш, иштта лелаш, иштта екъа а екъа лаьтташ йолу. Оцу Южный Кореяхь, ну, опасность ю-кх хӀинца атомный бомба тоха, Северный Кореян. Цхьа проблема яц-кх цаьргахь, юккъе дӀатоха. Цу чохь ю инвестицеш. Цундела нохчичун дикачух паспортий бух болуш, дуй шен гӀарчӀ аьлла миччанахь дӀаваха йиш йолуш, открыто хир йолуш. Шен тӀехьа лаьтташ гӀарчӀ аьлла пачхьалкх а йолуш, чохь йолуш инвестицеш йолуш, развитие йолуш, технологеш йолуш, тахана дуьне ницкъ технологи бу, хьекъале бу ницкъ, герзанца бац, хӀинца топпи автоматан хӀума решать ца до, хӀинца дронно до, вайн ма-гарра, Тахана роботаш ю, дукха хӀума ду хӀинца. 10 шо даьлла хӀара дуьне хийцалур ду шуна. Полностью 10 шо бохург, 10 шо йоккха хан ю. Шо, ши шо, кхо шо хан яьлли, вай гондахь роботаш хир ю шуна. 10 шо даьлли роботаш хир ю уже лелаш, вай шадолу вай гӀуллакхаш деш. Дуккха балхара нах дӀа а буьйлуш, болх боцуш дац. Иштта дуьне хийцалуш ду. Вай цу юкъе дехаш ду вай, кхена юкъехь дехаш ду вай. И шадерг деш дерг хуьйцуш ерг хӀара Запад ю. Кхаьгахь гулделла и знанеш, адамо, дуьнено эзар шерашкахь гулйина йолу знанеш, кхеран университеташкахь, кхеран профессоршкахь ю и знанеш, кхеран книгаш чохь ю уьш, кхеран маттахь язйина йолу книгаш чохь ю уьш. Кхин а самсеш, кхин а знание, хьалха хилла йолу шира знанеш хьаоьций, керла хӀума иштта юкъадоккхуш ма дуй, иштта развитие хуьлуш ма юй. Цундела нохчи иштта дӀахийца везаш ву. Шен хец, сан пачхьалкх а ю, шен патриот хила веза, шен пачхьалкхан ямарт хила йиш яц, ямарт хилахь закон ву, закон хила дезаш ду массарна а. Низам хила езаш ву, президент хила везаш вац, парламент хила езаш вац, там, спецслужб хила езаш яц, полицейский, там, начальник РОВД хила везаш вац, главный вац. Низам хила дезаш ду. Воккхачунна а, жимачунна а, зудчунна а, сагана а, мел чӀогӀа даржехь волчунна а, рядовой гражданин, слесарь балхахь волчунна а, массарна а цхьатера хила дезаш ду закон. Справедливость хуьлий, я иза кхел ю, суд ю и дан дезаш. И кхел вай хуьлий, всё, вай шадерг идеально хир ду. Иштта нохчийн паспорт а делла, шен тӀехьа лаьтташ государство а йолуш, мощный ду и инвестицеш йолуш, хьалаоьттина небоскрёбаш йолуш Нохчийчохь, натовский база а йолуш, современный герз а долуш, массо а нохчий герз леладан бакъо а йолуш, шеца, шеца, ну, только наркологии, психодиспансера полностью чекхваьлла а волуш, тоже взятка ца хилча бен, разрешение хир яц иза, и тоже не будет работать, сан гергара вуй, дегӀой вуй, ненагӀой вуй, шича вуй, нуц вуй, деда вуй бохуш, справкаш ма йогӀу, иза дӀадаккха дезаш ду. И эхь хила дезаш ду. И молланашийн болх бу. И нравственность бохуш долу хӀума кхетадан, кхиадан. Плюс закон. Хьалаьцций тюрьму. Цхьа а къамел дац. Но тюрьма валар тӀаьххьара случай хила езаш ю. Штрафаш етта еза. Иза чӀогӀа действенный способ ю, чӀогӀа эффективный способ ю. ГӀуда тухар. Нохчичун гӀуда тоьхча, шена 50 евро бен ца туха, 50 евро бен гӀуда ца туха, цо кхин цкъа а и красный светофор де вер вац шуна кхузахь, цкъа шена и штраф тӀегӀийтинчул тӀаьхьа. Ну, бан хуьлу вай цхьацца веш. Иттаза тоьхча а волуш ду, в основном боху ас, в основном и ца дала. И хӀума чӀогӀа тӀаккха сий тӀе а ца кхийта, и гӀуда тухар дац, цхьа чу вуллуш, куьйгаш детташ, хьалоцуш, дӀавуьгуш. Вуй, шадерг прозрачно ма дуй, тахана современный мир ю. Машина хьайогӀуш сурт даьккхиний, всё, иди плати. Цхьаьна участковыйчунна, цхьа ГАИ хила ца еза, МАИ хила ца еза. Маьрша хила деза шадерг. Иштта нохчий дӀахийца безаш бу. ГӀаьскхи мотт санна вайна английский мотт хаьара, и ша йолу знанеш, и ша йолу технологеш, и ша долу дуьнен юкъара и хӀилланаш, дуьнен юкъара политический, сложный манипуляцеш, и шайга вайна хууш хир яра. Уьш Ӏамо еза, вай къомо Ӏама а йийр ю, Ӏам дохуш а ду вай, Ӏемар а ду кхин хӀумаш юкъехь. Цундела, чӀогӀа дика хир ду шадерг, но хӀара промежуток, хӀара юкъа хӀара меттиг ю хӀара. Вай чекхдовла дезаш дерг. Чекх-м дер ду вай къам. Всё, от нас уже ничего не зависит. Вай пассивный наблюдательш хилчарна долуш ду вай. Амма дийна дисар ю-кх вай задача. Вай цӀахь болу нахана хӀинца мобилизаци еш, уьш тӀаме чу кхуьйсуш бу. Кхин а гена долуш ду и хӀума, кхин а гена дер долуш ду и, хьан хетарехь, чӀогӀа гена дер долуш ду и, вай къомаца долу хӀума, Дала тӀе ма кхачадойла, и хӀума ала а ца лаьа суна, дийца а ца лаьа суна и даже, ну вай кийча хила деза цу хӀуманна. Комитет спасения чеченского народа хилла, я цхьа группа спасения хилла, я вай президиум йина, я вай ваьш йина, как гражданские или как рядовые граждане, как гражданское общество, вай болх бан беза шуна. Де мел долу, гӀаьскхи хӀума тишлур ду, тиш мел ду, а запас прочности этого яда, и трупного яда, разлагающегося, бешеного зверя, да, иза, кхин а вайн зий дан мегаш ду шуна цо. Дала Ӏалашо йи-кх шавига а, нохчий любой вай гражданинна а, вай нохчий къоман вахархо а. Так, давайте комментариеш юьшу ас. Поговаривали, что по Сазану прилетел летучий британец по имени Шторм Шадоу. О, очень интересно, Садула Машвойло. Так, Хонки Жаха, Заки Прогональд, Прогонала, ЦӀуки МуцӀир ю. Хонки Жахар хьо Машвойл. Так. Мы готовимся, да-да. Иштта чӀогӀа серьёзно ду шуна ша дега. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Деле салам, маршалла, Бамут, хьо вогӀийла, марша. Коррупционер сагӀа доьгӀург ала деза. Ва сагӀа доьгӀург-м, Фрея, иза-м хьуна бакъдерг деза, нормальный саг ву шуна. Вайн просто коррупционер хета нормальный саг. Ахча долуш хӀинца, ну, Советский Союзехь даьхна, тӀаккха хӀинца оккупация Россия хилла вай. Бакъдерг дийча, шина тӀам юкъахь Ичкери йолуш хенахь, ас лично столкнуться дина с коррупцией. Поездехь линейный отдел ю бохуш болу, тӀемало ву бохуш волу саго 50 рублей штраф туьйхира суна, Нохчийчохь прописка яц аьлла. А и прописка сан гӀаскхаш Россияхь вай Радуев Салманна, Дала декъала войла, цунна тӀе хӀоьттина паспорт датӀинийра сан менто. Цундела яцара сан, цигахь хьаделла паспорт дара, датӀа а дина. Цунах 50 рублей штраф яьккхира суна. Со кхаьнна тӀе а хӀоьттина, сайн паспорт датӀадайтина ас, а кхо соьгара юха 50 рублей. И вообще, и ша Ичкерих чам белар-кх сан. Цунах жима саг ву со. Вообще, цара мел лелаш долу хӀума дах, дог диллар-кх ас. Ва, шу декъа ас палью, короче. Пхийтина бен дац, и тӀаьхьара пхийтина дара соьга. Поезд тӀехь цӀа вогӀуш. Нохчийчохь прописка яц. Нохчий ву-кх цӀа вогӀуш. Нохчий цӀе, фамили, национальность, шадерг тӀе яздина долуш. Прописка яц, 50 рублей. Позор просто. И даьхна, и соьгара эцчун, валаза дийна волахь, позор ду-кх цунна. Ну ладно, сагӀа доьгӀургал а хуже ву ала гӀерта со, коррупционер. Потенциал кху цӀа ю шуна, цкъачунна цхьана хан гӀорийна ю-кх. Цхьана хан гӀорийна ю. Дера ю, на самом деле вай кху арахь дуй, иза важа аларха, вай цхьа а вуьйкъуш вац, вай цхьа а вуьйкъа йиш яц, цу цӀа берш геройш бу, цу юкъахь Ӏаш болу нах. Цу цӀа болчара решать дийр ду иза. Вай шадерш цӀа а дахана, царна юххе дӀахӀитта дезар ду, потому что по обстановке действовать дан, хӀун дан, мила дан, шадерг гуш дерг хууш берш уьш бу. Цундела цхьа а шеко яц шуна, ас просто кху арахь болуш, цхьа жимма мотт хууш, образованный болу дела, кхузара образование йолу дела, кхузара юкъаметтиг нисъя, потому что вай западный, вай ша Европа йолу дела, вайн и западный образование шайга вайн оьшур ю, вай ша волу цу цӀера мел волу молодёжь ю, школа йоккхушехь, западный вуш, лично ас заниматься дийр ду шуна и вопрос, ас цунна гарантия ло шуна, вай мукъадойлучул тӀаьхьа, вай ша волу жима сага, йоӀ а, кӀант а дац, деша лууш верг, вай пачхьалкхано обеспечивать веш, я кхуза Западо, я Россино вайна хьалуш долу ахчанах цхьана агӀо дийр ду вай, цхьана ахча ца карадеш дуьсур дац. И школа йоккха яккхарца кхуза Европе вушка, Америке вушка, университеташка деша лууш верг, уьш дӀахьийжо безар бу шуна. Иза 100% ду шуна, Дала мукъ лахь, иза вай дийр долуш ду шуна. Цхьа разница яц, миччахь вала, Турция вала, Европе вала, Нохчийчохь вала, но Нохчийчохь берш уьш геройш бу, реально геройш бу. Шайн ойлан тӀера бу, ва ца бухуш лаьтташ берш буй, оха тӀехь лаьтташ, уьш реально геройш бу. Аслан, министром образования будешь, место забил заранее. Не буду я министром образования. Ва алейкум салам, Мустан, марша вогӀийла. Так. Я считаю, оружие не должно быть у народа, потому что вай нохчий сих бу. Ха, я не согласен с этим. Обязательно и герз долу хӀума дац, иза чӀогӀа важный хӀума ду иза. Герз маьршачу нахехь бен хуьлуш дац. Маьршачу нахехь. И вайгара герз дӀадаккха цхьанний бакъо яц. Цхьанна де вайгара бакъо яц и герз дӀадаккха. Вайга оккупанташа дӀадохку герз. Ӏедал кхоьрий шен къомах, цо дӀадохку герз. И Ӏедалам кхера дезаш ду. И Ӏедала озадала дезаш ду шен къомах. И Ӏедал вайн тӀе хаадеш дац вай. Вайн коьшкал гиъ хаадина дац, а потом мел чӀогӀа диканиг а галволу. Уже цу Ӏедалехь ваьлча дац, ца уьш, дера ца уьш, Ӏедал ловза дан. Ӏедал подотчётный хила дезаш ду. Вай алапа луш лелаш нах бу уьш. Да, патриоташ бу уьш, вай санна нохчий бу уьш. Нохчий ца хила йиш ю шуна. Вай, может быть, Швейцарера министр валийр ву, Норвегера там кхин министр валийр ву, я кхин, может, иштта а хила мега шуна вайн. Дика грамотный, способный нах вайн. Массанхьа безар бу, вайнаг чӀагӀдаллалц, дӀахӀоттадаллалц. А вуьшта герз обязательно хила дезаш ду аьлла хета суна. Но цхьа условие хила еза цу хӀуманна. И герз психически цӀа бу, сегӀ ву, сегӀ ву, къамел дац цу тӀехь, нохчий сегӀ бу, но вайн ма хаъара, герзаш вай Советский Союз йолуш а лелийна, но мел чӀогӀа сегӀ балахь вовшен, кхин а де бойуш ца лелла. Ца леллий, потому что жоп доьгӀур дуй хаьа. Шега жоп доьгӀур дуй ма хаьа, и ю и самый главный мотиватор, хьо сацавеш ерг. Неотвратимость наказания. Не ахча а делла хьо кӀелхьарвер ву. А хьо 100% ахь цунах жоп лур дуй хаьа, дера дукхачу наха подумать там дийр ду, уже дебилаш юй, аса-м ахча дӀа а делла, дӀадерзийр дара аьлла, нах бой, аьрра эккхаш верг вуй. Ага. Иштта хила ца дина. Ну, психодиспансери, наркологический диспансери справка хила еза. А и психо-, наркологический диспансер и эцалуш хила ца еза. Цу чохь берш святой нах хила безаш бу. Иштта сложный ду кхара дац. Ну, сложным дацара, вай уже выработать, вай кхетча ша дерг а вай дуй вай кхета деза. Хьайн чохь дерг а хьуна хаа ма хаьа, хьайн чохь сиха верг хаьа хьуна, пет йоккхуш верг хаьа хьуна, масала ца хаьа, хаа дезачунна. Иза гучу ма долий, рано или поздно, тӀаккха наркоман и вала хаьа иза дац, тӀаккха и хӀума иштта нисдан дезаш, чӀогӀа проверка еш, эшахь детектор тӀе а хаавеш, хьан вала меттиг, вуй употреблять деш наркотикаш, там, психический лоьра тӀе вахана, иштта. Отработать. Каждый должен будет, вай кхетий хӀара вай дуй. Кху дуьнен чу хьовсийша, аца Американо мел чӀогӀа ларйо. Просто гӀаскхашка хьовсийша, Американ паччахь яра, шайн сий а долуш, хьайогӀуш. ГӀаскхашка хьовсийша, вай даша а ца дезаш болу гӀаскхий, хӀинца ца лелаш дерг хьовсийша. Путина бӀаьрг хьава ца вийшча, и Россия спасти ян гӀерташ бохуш бу-кх уьш. Кхетам бу-кх церан. ХӀумма шаьш яцахь, ша вообще, я шен чурчан дола дан, я саг и вацахь, я хӀумма вацахь, шен пачхьалкхан дола деш ву-кх иза. И муьйгӀа а боьха пачхьалкх хила. Иштта вай хӀуманна дола дан деза вай. И тӀаккха вай иштта вай кхетий цу хӀуманах, психологи хийца еза вай къоман. Вай оцунах вай кхетий, всё, в этом случае тӀаккха вай шадерг а идеально хир ду. ТӀаккха справка луш верг вуй, жимма белхало ву иза, поликлиникехь я медицинский учрежденехь. Аца герзан справка луш волу саг. Цо цунна и справка ахча а ца оьцуш, миллион хьа а деана шен ма дилла, миллион долларов шен ма дилла, и справка а ца луш, и хуьлий? ТӀаккха ай справка ахчанах юха шаьш гучуйийр ма юй, да, цхьацца коррупция йоцуша, там, родственный, да, са доцуша, ца нислуш хир дац, я, цхьана а дац иштта. Но когда мы поймём, что вай всё взаимосвязано, что вай хӀара лар ца йой, вайна хьа а баьхкина цхьаммо ларйийр яц. Вай хӀара лар ца йой, вай беговой дорожки тӀе а догӀур ду, вай дойур ду, вай террористаш хир ду. Кхузахь дуьйла а делла дац, со беженец ву, суна помоги, пожалуйста, суна хӀара ло, важа ло бохуш дийла дийзар ду. Иза тӀе ма кхаьччий вайна, и ла ловш хьадогӀуш ма ду, кхарам цхьа адамалла шайгахь хиларе терра, цхьа аккуратно, цхьа сий ца дайийта гӀерташ. Лардо а хӀума, и луш долу пособи хуьлийла, кхин хуьлийла, важа хуьлийла. Но вайн ма хаьа вай хӀу лайна. ХӀу лайна. Цундела иштта кхета деза вай, Дала мукъалахь. Я верю, чеченский народ кхетар ду аьлла хета суна, Дала мукъалахь. Так, давайте комментарияш юьйш вай. С фашистской Российской Федерацией вопрос решён. Украина победит. Дело времени. Главное не дать раствориться агентуре. Они сейчас всё делают, чтобы внедриться в доверие. Совершенно верно. Совершенно верно это. Коррупционерах къотӀал аьлла деза. Да, согласен, английский первого класса Ӏамо беза. Фрея, не то что с английского, с детского сада Ӏамо беза. Вайн гӀазкхийн мотт муха Ӏамбур? Тахана гӀалахь садике лелла-кх со, дукха хьал, ну, Советский Союз йолуш хенахь. Тхан гӀазкхийн воспитательш бара, гӀазкхийн мотт буьйцуш бара. Массара буьйцуш. Школехь хӀета-вета шел предмет гӀазкхийн маттахь. Ну, вай предметаш нохчийн маттахь хила еза. Английский язык параллельно хьабохуш хила беза, но вай нохчийн мотт вай чӀогӀа лара а беш, иза самабаккха безаш бу. Вай мотт бойуш болу метташ юкъе бахана бу. Представить деш, вай къамел дан меттиг бац шуна нохчий. Вай ас со бохуш, тхо чӀогӀа дуй, тхо чӀогӀа даций бохуш. Вай нохчийн мотт бу-кх просто бойуш. Кхин цхьа а дийце дегӀе доций хӀума дац шуна. Просто наш язык исчезает. Представить деш? Комитет против преследования мусульман в Европе бохуш ма вара Кутаев. Что-то я не слышал никогда про притеснение мусульман в Европе. Ой, Европернашам шайна ма тову кхузахь ара бо, любойчуьнга хаттийша лелаш бу. Аца Россия ма буриш притеснять, цига вахана, цига яра цо иза комитеташ. Салам, уважаемый Аслан из Днепра и всем ночи. Салам, Вася. Салам. Витаю тебя, дорогой. Ношение оружия должно быть обязательным в Ичкерии. Обязательно, хила ца деза, Хьамзат. Обязательно боху хӀума гена даккха деза вай цхьа обязаловка еш долу хӀума. Свободно хила деза-кх. Прошёл процедуру. Можешь курс ян езар ю герз туху Ӏама и лелада. Вай Ӏама ма ца до герз лелада. Ну, хала хӀума дац цигахь. Ну, всё равно хийла случай хуьлу лелада а ца хууш. Долу герз когах кхета, юххе Ӏачунна тӀехьийжо, кхин хуьлу, важа хуьлу, лаг тӀе пӀелг билла ца мега, патарма чу бига. Ну, дукха хӀумаш ду-кх цигахь герз леладечарна хуур ду-кх иза. Но хила дезаш ду герз. Хила дезаш ду. Америкехь массанхьа разрешённый ду герз. Массанхьа, цхьацца йолчу штаташкахь леладан йиш ю, цхьацца йолчу штаташкахь автоматически герз леладан йиш яц, цхьацца йолу метташкахь рожок чохь йолуш лелан йиш яц. Иштта цхьа шен-шен особенность ю, государство, 50 государств ма ю, 50 государство ма ю Америка. 50 штатов боху, штат английский маттахь государство боху ду вайн ма хаьа. ТӀаккха хӀора, ну, а массо государствехь, Америкехь, массо штатехь леладан бакъо, чохь Ӏилладан йиш ю. Иметь право имеют все. Заправкехь духкуш хуьлу-кх церан герзаш Техас штатехь. Хьо заправкехь вогӀуш хьайн чу а вуьйла, хьайн карта дӀа а гойту. А хьоьгахь хӀинца и пластиковый карташ ду кхуза, Германехь ду уьш, документ, паспорт, и пластиковый карташ, банковский карта санна иштта карта ду-кх иза. Цу тӀехь шел информаци хуьлу. Хьо нарушитель валахь а, хьо бази чу кхочу компьютер чу, гӀуллакх доцучохь герзаш детташий, гӀуллакх доцучохь нах, я герз тоьхна, цхьа лазвина хилий, я цхьа хьо наркоман хилий, алкоголик хилий, я там психически неуравновешенный хьо хилий. Вот оцунна всё, хьо компьютер чохь, всё, иди, до свидания, гӀолахь, я цӀа вала, дац цхьа герз. Всё строго. А вуьшта чохь, шен сейф чохь хила ма-деззара, патроны отдельно, рожки отдельно, оружие отдельно, иштта. Ну, хьажа а хьаьжна, муха до дуьнен чохь, чтобы преступность, иза важа тӀаккха. И, мне кажется, герз хила деза аьлла хета суна. Герз обязательно хила деза. Со правозащитник вала, суна и в этом случае защита прав хета суна иза. Потому что наравне с жизнью и здоровьем человек имеет право защитить честь и достоинство и себя, и своих близких. Иза неотъемлемой частью. Плюс Ӏедал кхуьйрар ду. Герз дуй нахехь хаахь, Ӏедал аккуратно хир ду, дуй, иштта хӀума хир ду. Но нужно повышать уровень образования, дукха кхета дезаш ду-кх вай. Как насчёт того, что в Ичкерии два госязыка, English и нохчи мотт? Я за, Самур. Суна вай нохчи мотт ущемить вай ца бой, цунна юххе английский, английский просто необходимо бу-кх. ХӀинца интернет юй, яра компьютерная технология, яра дуьне иштта ма дерзади, ткъа дуьнен чохь уггар дукха буьйцуш берг, пользоваться деш берг английский мотт бу. Муьлххача арабаш, китайцаш, Южная Америка, Африка, массанхьа буьйцуш бу. Английский мотт ца хууш цхьа саг вац. И вайна, и гӀаьскхи мотт санна хаа безаш бу-кх и английский. Цхьа а проблема яц-кх и хаа. Вайн, вай берашна особенно вай чу а дуьллуш, вай дӀадоладахь. Это вайна уьш ду иза. Вайна и ца хиъчу хенахь, мотт-м 10 хаар новкъа дац. Но главныйнаг цхьаъ хьа а лаьцна, даже вай мотт буьйцуш цхьа миллион саг бен вац, а английский мотт буьйцуш масийтта миллиард саг ву. ТӀаккха вай мотт а буьйцуш дӀакъовладала деза вай, я арабский мотт Ӏамийна арабский, я там турецкий мотт Ӏамийна тюркский мотт Ӏамийна турецкий, не, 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 не. Уггар дукха буьйцург. Массарна а бойуш болу мотт. Вайна выгодно дерг ду вай дан дезаш дерг, вайна гӀолехь дерг, вай къоман тӀаьхьенна тӀейогӀучарна. Иштта хила дезаш ду. Брат, нас в мире уже 2,5 миллиона. Но хьал Иорданира, Турцира хьал дӀабахана болу нохчий лаьрчаш хир бу, вуьшта суна ца хаьа бохуш, вай кхин подсчёт дина яц. В Грузии молодёжь почти вся английский учит, русский не знают. Уьш бехаш нах бу, гӀаьскхи мотт царна ца хаьа. Это богатые люди, если они не знают русского языка и знают английский. И да, хаьа суна, гуьржаш чӀогӀа Ӏамош бу, чӀогӀа тӀебирзина гуьржаш английский маттана. И вай а дан дезар ду. Так. Дальше комментарийш юьйшур вай шо. Деле салам, марша, дерзкий нохчи, марша войла. Деле салам, марша войла, дӀабош верг. Алейкум салам, дерзкий, но аслан министр. Так, всё. Саудовская Аравия должна ответить за то, что они помогли русским деньгами против нас. Ну, вай, хьовсийша, и хӀумаш вай дийца долахь, ша верг ву шуна бехке. Ша верг а ву шуна бехке. Царна гӀо ца деш, цхьа а саг ца висина. Цундела Саудовский Арави а Ӏадуьтур ю вай, Турцино дина шуна гӀо, массара а дина шуна. Вай лулахьчара дина шуна гӀо. Вай соседаш буй, кавказцаш буй, цара дина шуна гӀо. Цара дина шуна гӀо. В этом плане самый лучший Грузия ю шуна, в этом плане. Хотя Саакашвилис вай нохчий дӀабелира шуна. Как подарок дуй Саакашвилис, нохчий дӀабелира. Сразу байира шуна гӀаскхаш уьш. Саакашвили бехвар хьама дира цара иза, но окхо как на уступок вуьйцуш, представить да, иза вай синош дара шуна кхара массара дӀалуш дерш. Оцу Саакашвилис дара шуна. Но политика ю кхара, тахана мы должны дальше развиваться. Тахана дукха хӀумаш ду вай дийца долийча. Вай вайх лаьцна а ду дийца дукха хӀумаш, ма-дарра аьлча. Ну ладно, пойдёмте дальше, дальше. Тарас, всем доброго вечера. Вітаю, Тарас, вітаю вас. А герз обязательно хила деза, хӀора керта арсенал вооружения, мой дом, моя крепость. Да, совершенно верно. ХӀинца Швейцария, например, масала, Швейцария йоккха топ а хила йиш ю, танк хила йиш ю хьан кертахь. Просто ты имеешь право. Герзан ограничение яц. Цхьа хьайна луъург хила йиш ю. Только церан цхьа сложный система ю, церан патрон, ну, церан уже масийтта бӀе шо ма дуй церан тӀом ца бо. Цигахь массо шо кхаьчна дара тӀай, аьшпаш ца боьттуш, 400 шо дара я 800 шо дара я 300 шо дара, иштта цхьа тӀай дара-кх цигахь дечках дина, гӀаш дӀадохуш хенахь, дукха хӀума интересный довзара суна Швейцария. А тӀай дуьххьара дохадеш дерг тӀом болуш хенахь тӀай ду. ТӀаккха хьалха цхьана хенахь чӀогӀа тӀемаш бина ма буй швейцарцаша. Иштта дӀа а боьлхуша, кхечу къаьмнашна наёмникаш хилла бу уьш, тӀемаш беш, дац. ТӀаккха дитина цара, дита-дитина, за ум взялись, и всё. Ну, Царна тӀом база дуккха хан ю-кх доцца аьлча. ТӀаккха цара хӀун до? Герз чохь ду, уже потихоньку, потихоньку, уже ужесточить деш, лелийначух тера ду-кх цара. А патронаш полицейский участкехь ду. Герз ду, зарегистрированный, шадерг, шадолу кехаташ хила деза. Ну, цхьа хӀума хилча, патронаш полици ван ийца дезаш ду. Цундела герз хилар, ца хилар, схьа ду иза почти. Хотя массанхьа ду, и дӀа ца доккху цара и закон, потому что герз дерг и маьрша саг ву. Маьрша саг ву. Я на этом утверждаю, я на этом настаиваю. При этом я настаиваю смертной казни дӀаяккха еза нохчашна юкъера. Вен мегаш ду, пожизненно хан тоха еза вен догӀучун. Иза вай на время дина, цхьанна оцу дуьненна гергахьа вай къам дукха хӀара гӀурт дукха боьха болу дела, вай чӀогӀа цхьа зуламе хан юкъахь дохкуш ду вай. Цундела я также буду настаивать, сайн йолу возможность, сан возможность шу йолчул бен яц. Ну, я буду настаивать, чтобы вай смертный казнь заменить на пожизненное лишение свободы. Высшей меры, иза вен а ца вуьйш, чуваллар. Сан накъост Адам Пашаев дӀавелар гуьржаш гӀаскхашна Шеварднадзе президент волуш хенахь, иза вийра гӀаскхаша. Дала декъал войла, Дала гӀазотехь войла иза. Делахь, Шеварднадзе вара боьха саг, хьуна бакъдерг дийцахь. Дала гечдойла, Дала гӀазот къобалдойла. Амин, амин, амин. Так, Жимал. Массарна хуьлда, Питер Вольф, баркалла. А Путина тоже не будете казнить? Ну, во-первых, речь идёт только о гражданах Чеченской Республики Ичкерия. Во-вторых, вайга кхачале, международный трибунале кхочур ву, я и вуьйр ву, иштта кара ца вуьйтуш, да, иза уничтожить вийр волуш ву, я международный трибунал хир йолуш ю цунна, цигахь смертный казнь иштта хир яц шуна. Но ас бохург, смертный казнь заменить на лишение, пожизненно лишение свободы, только для граждан Чеченской Республики Ичкерия. Кхин верг вай, Моссад хила еза, амма гӀа вайн Моссад ю хаьий, израильский спецслужба ю, шайна геноцид еш хила болу нах, шайна дуьхьал теракташ йина болу нах, шаьш байъина болу нах, о дуьнен чохь миччанахьа а карабеш дац, уничтожать беш бу цара, иштта Моссад хила езаш ю. Вай чеченский Моссад юй, иза хила езаш ю. Обязательно. Обязательно. Дала мукъ лахь. И хир а ю. Ша дерг хир ду шуна, нохчий. Дала мукъ лахь. Ша дерг а хир ду шуна. Он сдохнет, как Милошевич. Дала мукъ лахь. Чу юллар яцара теша? Цхьа де тюрьма а даьккхина тӀаккха. Шен лаахь сдохнуть дина тюрьма юьйдина лаьара суна, йийна цунах дац, цхьа герой ца хуьлуш, вообще, тюрьма яхийта иза. Ну, скорее всего, юьйр ю иза. Кара ца йоцуш. Так что смертный казнь хир яц, да, хир яц аьлча, йолуш ю смертный казнь вай уголовный кодекс тӀехь, просто повлиять, да, хьовсур ду-кх вай цу хӀуманна. Демирханов елли боху всё временно. Суна хьан хетарехь велла иза. Суна хьан хетарехь велла иза. Чтобы они не питали иллюзию, что они могут избежать казни. Ну, дерзкий нохчи. Я думаю, елла Аллах. Точно елла, велла аьлла боху я, всё временно цхьа информация хууш боху иза, я хьайн сатийсамаш боху буьйцуш. Кафыровцы, чтобы не питали боху иллюзии, чтобы избежать казни. Дерзкий нохчи, я считаю, что вай смертный казнь йолуш ю, и сомнений бен яц шуна. Со-м иштта против многожёнства ву шуна. ДӀаволавелча, да, вон ша дийци ас, шуна товш доцург дийци ас. Тахана смертный казнь долуш закон ду вай. Цундела и закон даьккхина, замена смертной казни или мораторий принять и хилли, царна уже дан дезаш дерг дийр ду шуна. ХӀорш цу юкъе ца бахка мега шуна, ас бохуш дерг дуй, замена лишения жизни на пожизненное лишение свободы. Цундела на них это, уьш-м россиянаш ма бай, уьш-м ичкерийцаш бац, ас-м граждане России буьйцу ас. А иштта ма вай смертный казнь йолуш ю. Это просто моё мнение. Цундела просто и дара аьлли, уьш кӀелхьара бовлуш бац шуна, ни в коем случае. Нах байъан болу нах буй, цара-м нах байар совнах, цара-м вай сий тӀе а кхийдаш, цара-м къа де дина, къа де дина цара. Къа де дина. Это не так, дац. Не так просто, дац. Потом отменим бу. Так, то есть, может, это хайп? Может, и хайп, Хамас. Но суна вийна аьлла хета суна. Зачем ему сейчас хайповать? Брат, оружие не будет носить, кроме тех, кому положено. Всё временно. И хьан мнение ю. Я уважаю твоё мнение, и цхьамма аллара, я готов умереть за то, чтобы ты имел право высказать твоё мнение. Но я за то, чтобы каждый имел право носить это оружие даже. Психически здоровый хилчахьана и саг дуй, и здоровый физически, морально, психически, физически здоровый хилчахьана, физически бохург ду, наркомания ца хилчахьана. И сомнение ю. Цундела это всё будем решать наши депутаты, да. Цара закон принять. А мы с тобой можем писать им. Митингаш еш, хьаладош, нагӀе, тхуна герз леладайта, я ма леладайта. Ас, например, леладайта бохург ду, а да, вон ма леладайта. Вай ши оппозиция хир ву цу вопрос тӀехь. Мы должны построить такую безопасность, как в Дубае. Ну, суна ца хаьа Дубайехь муха ю безопасность, бакъдерг дийцича. Но суна Дубай йоцурш ю-кх дукха дика безопасность йолуш. Ну, цигахь дика яла. Супер, просто супер. Многожёнство — это неуважение к своим матерям, к своим сёстрам. Нохчийн къонахашна ца лелийна хӀума дац и. ДӀабош верг. Вот, главное, со уже сторонник вон ца. Суна хета-кх иза, дац. Пусть сто раз подумает, ша зуда ялале дуй. И цара ялийна, ю аьрриккхана, важа ялийна бохуш ца лелийта. Лучше пускай сто раз подумает. Дубай — это лучшая безопасность в мире. Не знаю, не знаю, наверное, если ты говоришь так, наверное, суна ца хаьа цигахь дерг хӀун ду. Странно, конечно, но допустим, дац. Чеченский маса дика-м хир яра, этому времени бабушка буду, а может, в земле. Ну, 74-го года вега, леди, хьан 74-го яла, хьан ник ма хиллара. Хьо уже бабушка ю. Так что, хьайн паргӀат хила мегар ду хьуна. А шолгӀа дерг, кхин гена хан яц хьуна ас юьйцург, вай Масад а, и шадерг хуьлуш, Цхьа шо, ши шо, кхо шо хан яц цунна. Масад уже вай хила йиш ю Украинехь. Украинехь, кхуза Европехь, цӀахь берш, кхин берш шай, цу хӀуманна тӀехь корматалла еш, уже шай ойла еш, думать деш болу нах буй, цу тӀехь ойла еш хила безаш бу. Поэтому спецгруппа ю кхин, обычная спецслужба ю кхин. Это должно быть. Брат, мы не имеем права запрещать то, что разрешил Аллах. Я не запрещаю это. Яле мега болу, яле, но нежелательно ду кхин. Сон, например, Дала муха боху яле? Давай так подойдём к этому вопросу. Суна просто муха, суна хӀинца аша дийца, суна под запись, да, публично, вайга хьош разный нах бу, цундела ваьшши валаре, ас вайга конкретно дуьйцур дара, и ша йолу с подробностями, да. Суна и зуда ялеш верг вуй, шолгӀа зуда ялеш верг. Цо и шен зуда чохь Ӏаш долу цӀено санна цхьа цӀено цуьнан далахь, цунна латтош долу рицкъ а латтош далахь, и шадерг законца регулировать деш, и цо деш дацахь, цунна гӀуда тухуш. Иштта цхьа строго ограничить дан деза иза. Как, если динца магийна дуй, всё, тӀаккха динца ма-баххара дийр ду вай и тӀаккха. А не так, суна тахана ала иккхина, там, окхуьнца дов даьллийра со, я хьал хазъеллийра суна, там, я хӀара ду, важа ду бохуш, иштта цхьа, тӀаккха суна осал хета иза, хьуна бакъдерг деза. Вай нохчашкахь догӀуш ца хета суна иза. Иштта цхьа хӀумаш леладар дац. Но Дала магийна боху, давай, соответствие, Дала ма боху тӀаккха. Цигахь ма ю яккхий ограниченеш. Давай ограниченеш. Соблюдение всех норм. До мелочей соблюдать. И тӀаккха давай яле. И потом посмотрим, яле дог догӀур ду цуьнан я дац. Танцы мы должны запретить, бо мы будем жить лучше всего в мире, танцы будем запретить. Делахь, танцы запретить яр биккхий, вай ловзарг ду-кх дуьйцург запретить дан. Кхин бала ма балар-кх вайгахь. И цу тӀе даьллаьцча далар-кх вай иза. Давайте телегу вперёд лошади не будем ставить. Ну, и говр хьалха тосур ю вай, ворда тӀе а хуьлуьйту вай, хӀунда аьлча, Нийса хила деза шадерг а, нийса хила деза. Саде калош за ООН. Так. Нийса боху, гой шуна, сторонникаш бу шуна, ца лаьа шуна, не только я так думаю, да. Сан доттагӀа ву иштта-м, цхьаъ шиъ зуда йолуш, шиъ зуда йолуш. Иза вац суна-м реза, да. Ас и дуьйцуш. Но вай мнение ю-кх. Хьарам ду танцаш, бусалба динца ца догӀу. Делахь, вай вари дай халха а буьйлуш, бусалба а болуш, гӀазот а деш, къонахий а болуш, лелла бу, хӀинца вайна цхьаммо цхьа навязывать деш долу хӀумаш, иза вай дуьйцур дац, вай суна, например, нохчий вай культура, вай танцаш, вай нохчий культура, вай халаваларш, суна и чӀогӀа оьзда, хаза хета, цунах дӀавала веза аьлла ца хета, дӀавала лууш верг, цу ловзарге ца вахчахьана ваьлла-кх иза. Всё, вай маьрша ма дуй вай, суна лаьа-кх, тӀаккха суна законодательно запрещать ма ду, сан вари дайша лелийнарг, соьга леладайтийша. Ши йиши йолу ечо дуьйцур долуш хӀума дац. Да. Жуьгташкара хьаэцна ду боху танцаш. Дац, дӀавала уьш, хьо уже. Жуьгташ вайна муьлш бу хаале, вай ловзарг деш, вай хала долуш, вай даьгӀна къам ду вай, бусалба дин тӀе а эцале хилла вай, бусалба долуш а хилла вай. Ма дийца, дӀавала, ца хууш дерг дуьйца хӀинца. Бедуинаш санна, танец живота мегар. Да, танец живота дуьйцуш хаза дац, бехк ма биллаш. Юха Афганистанехь гина-кх шуна, бераш, кегий бераш хала доху цара, егӀи меш йой, йоӀах тара а вай, кӀант, жим, кӀант иштта хала бохуш, иша леладо, вай и хӀумаш дац, вай шадерг оьзда а ду. Не будем уходить, дац. В бред дуй хьуна. Чеченский Масад. Так, нужно отменить смертную казнь, слишком жестоко. Самур, я полностью согласен. Смертный казнь вай заменить ян еза аьлла хета суна. Вай дукха къизалла лайна вай цхьа жимал адамал вай дӀагайта еза, вай дуьнен дӀагайта еза. Так. Салам маршалла ду Масанчи, Делера салам маршалла. Со ву против многозамужества, боху Рыбако. Против многозамужества ву со, Рыбак, если что. Просто борз юй, цхьана берзаца ма егӀи. Вай берзалой ма юй, цундела аьлла боху ас. Гюржи ва, так, между собой США очень много имеют оружия. Да, да, это правда. Путина в тюрьму, в Магадан, Оймякон. Оймякон, ну и тиша. ХӀинца пожизненно, хӀинца баржам баьржан многожёнаш. Баьржан. Аслан, мне только 27 до гробовой доски, это я для Масада говорила. А, ясно, ясно. Всё, суна диц ма деллира, 27 дуй. Нико галваьккхара со. Вай танец всегда будет жить. Да, это точно. Аслан, он просто не умеет танцевать, поэтому запрещает. ТӀаккха первый со гӀел визони запрещать деш вай. Так. Современные танцы чеченцев не похожи ни грамм на танец наших предков. Вай аца тӀехь тӀаккха болх бан беза тӀаккха вай, вай и гӀиллакх довзийта деза, гӀиллакх ца хилар ма дуй, гӀиллакх ца довзар ду иза. И тӀаккха и моднаш юкъ йолуш, хено, замано деш ма дуй, совет Ӏедал долуш хенахь, 70-й годашкахь, 80-й годашкахь, дуьйцуш хаза дацахь, мини кучмаш яра. Иза нормально хетара, цхьа а кхин хӀума дац олий хетара. Юха, хӀинца дуьйцуш хаза дацахь, тӀелетта хуьлу-кх чӀогӀа дац. Тоже, каждый должен и нравственный хӀумаш, и внутренний хӀумаш ду, и моральный хӀумаш. Тахана вай управлять дан дезаш дац иза. Иза и тӀаккха свобода ца хуьлу цунах. Свобода дӀаяла еза, шен чохь шена луъучу агӀор цо ша нисдан дезаш ду иза. Ца товй хьуна хьан лулахочо, иштта шен йоӀ чуьра араюьйлича. И йоӀ ахь ца яьлла йоккху просто хьайн кӀантана. И всё. И дукха шадерг, и юкъахь запрет хуьлу. КхидӀа а дац. Цу нахе дӀа а воьду, хьовсийша шу даьстина лела иза аьлла, дӀаала йиш ю шу йоӀ иштта, а всё. И ю, маьрша ю. Ораммо шен-шен чохь ша нисдан дезаш ду хӀума. Нехан гӀуллакх дац, нехан чу а боьлхуша, нахе хӀарий, важий бохуш къамелаш дан. Танцаш дика яций? Объяснить дан деза. Хьовсал, хӀара товш дац. Мел са метта боху вай, воккхачо, например, маьждигехь а там, тхьамда хуьлий, маьждиг боху ас, ловзаргехь а, тхьамда хуьлийла иза, я кхинаг хуьлийла, я цига воккханаг хуьлий. Хьовсал, ажал, хӀара герзаш ма детталаш аьлча, герзаш ца детта. Хьовсал, кхузахь къаркъанаш ма мийлаш аьлча, мийлаш верг а йистагӀа волий цхьана, къайлах, ши пет йоккхий хьан вогӀу. Хала волуш верг а, хьо иштта, иштта волуш, хӀара хӀун ду, хӀара хӀун хала гӀар ду. ХӀара иштта хилалаш аьлла, иштта шен юртахь. Цундела шен-шен юртахь, шен шериф хила веза. Не должен Джохар, город Джохар, там, парламент Чеченской Республики, цара къасто дезаш дац, Котар-Юртахь, участковый мила хила веза, шериф хуьлу, шериф санна Америке. Котар-Юртарчу наха вовшах а кхетта, харжа везаш ву шайна юкъе, уггар майраниг, уггар цӀенниг, уггар доьналла дерг. На 5 лет хуьлийла, я на 10, 10 шарна хуьлийла, я 5 шарна хуьлийла, харжа а хаьржина, всё, мегаш вуй, шериф, вот хьайн болх бе, хьайна юххе цхьа шиъ, хьайна накъост хьаэца, всё, а болх бо, хьо ву власть, и вуш ву цигахь. Иштта, на местах, не гӀалара хьан воуьйтуш хила везаш ву, дӀавало а назначить. Иштта и нравственный хӀума а ду. Например, Котар-Юртарчарна, иштта мега ловзаргехь, цхьацца долу хӀумаш хила ма хуьлу вай, ший-ший цхьацца особенность. Например, Гуьмсехь болчарна иштта ца мега. Всё, цара иштта до, вукхара иштта до, иштта. И хӀумаш вай юкъера ца оьшу аьлла хета суна. Это шен семьяно шаьш накъостал дезаш ду уьш. Вай церан каш чу дийша а дац, тӀаккха хӀоранна ший-ший цӀе а ю, ший-ший истори а ю, ший-ший яхь ю. Яхь, юьхь. Нохчийн къоме ца кхочу. Так. Аслан, 15 рублёвыйнаш мича бахана гуш ма бац, ас нейтрализовать бира уьш чу волуш я, да, циц схьабогӀур бу Демельхановн поддержка аьлла. ДӀабойла уьш. Аслан, хьалха яккха езаш ву, учись. Аслан, хьо леди хьалха яккха езаш ву, учись. Вуй теша? ЦӀа а ваьлла воцуш, цӀа а богам бакъ хир дац, но лишний раз позориться зачем бохуш дац. Аслан, в моём, где я живу, был случай, один полицейский нарушил правила движения и сам себе выписал штраф. Вопрос почему? Потому что общество внимательно смотрит за госслужащими. Совершенно верно, Эд. Если бы, я не знаю, Эд, если бы это произошёл, этот случай в Чечне, среди чеченцев, наверное бы у него нимб появился бы над головой. Это очень круто. Но он ша гуш волу де, потому что его видели, он контролировал. Поэтому сам себе выписал. Правильно? Вот это закон. Асланик, провокационно личного характера хаттар ма де, нис бафре. Аслан, хаа ца хаа не принимается, учись дома в субботничке, ты должен со мной станцевать. Я сомневаюсь, леди, а бех мобил. Так, 108 смотрят, и никто не лайкает. Аслан, тебе не отвертеться. Только на видео снимите их танец. В прямом эфире, боя, Фрея. Так, у нас должен исламский порядок полностью соответствовать Корану и Сунне. У нас и так всё соответствует Корану и Сунне, всё временно. Обязательно женщины должны быть все покрыты, алкоголь не должен быть в продаже, бо. Хьо вай тӀехь надзор хӀоттар ву за алкоголем, да, чу мел даш ду алкоголь контролировать деш. Бакъдерг дийцича, и не зударшна тӀе йолк тилла баар дац, хьал Иранехь санна, гӀаж маш еча, я Кадыровар санна, и краскаш деча, и леладара, бакъдерг дийцича, суна цул пайда боцуш хеташ, цул осал хеташ хӀума дац. Тахана не зудчун и мацалла еш ялахь, и тюрьмахь, Иракехь, Сирехь чохь йолуш ялахь, бала а боцуш, дуккха нах бу Ӏаш, а цо лелош долу йолкханца бала бу. Цуьнгахь далахь даца, я и даца. И леш ялахь мацалла, цунна гӀо дан, цунна бепиг кусок лур йолуш саг а вац. Амма цуьнга йолк тилла бу. И елча цунна хьалхара, Далла хьалха жоп лур долуш, и йолк цо лелийна я ца лелийна эр долуш саг а вац, ну цуьнга йолк тилла бу. Это ограничение шен праваш ю йича. Иза вай юкъагӀерта дезаш хӀумаш дац. Иза шен семья ю нехан. Тахана хьайн чуьра семья хӀинца. Цхьа нах бу-кх окху чохь, цхьа блогерш охьахевшина Ӏаш, хӀунда аьлла динарг, хьал и видеош йохуш, бӀаьргаш дӀа а къовлуш. Иншааллах, машаллах, баракаллаху фикум бохуш. И хӀумаш дуьйцуш Ӏаш болу нах. Шайн я нана, я йиша яц, я коьртахь йолк долуш, я кхин а бац. ТӀаккха нахана Ӏамадеш дерг, иза ца уьйш, хӀораммо шен-шен чохь дан деза аьлла хета суна. Суна чӀогӀа осал хӀума хета, чӀогӀа пайда боцуш хӀума хета суна, нехан зударшка йолк тилла бахар. Нехан зударшка йолк тилла. Бакъдерг дийцича, нормальная семья юй, цу чохь шен зударшка баха а ца деза иза. Цу зударшна шайна хаьа-кх, шаьш йолк тилла дезий а хаьа царна, шаьш йо езарг а хаьа царна, и шаьш сий дуй хаьа царна. Валлахь, нормальный семьяш чохь гина суна, иштта ду-кх иза. Ша цхьа а ларъян а ца еза, а ларъян езаш ерг ю, ахь мел чӀогӀа ларйича а лар а лур яц хьоьга. ЗӀенаш тоьхча а дуй, ши бӀаьрг хьета баьлларг. Цундела это лишний хӀумаш ду аьлла хета суна уьш, бакъдерг дийцича. Пока каждый из нас не станет думать о свободном государстве, а не искать грешки друг друга, успех далеко. Так, так, так. Нехан зуда йолукх доцуш, нахана юкъе яьлла, цуьнан чекх къонахий бац. Цуьнан чохь къонахий бац. Ну, дерзкий нохчи, маре хаза йолу зудчу йоӀа йолкхаш ца леладо вай хӀинца, вай тахана сан тема яц, суна вообще суна интересно яц и тема. Ну, вай дийца даьлла, доладелла дера боху. ТӀаккха къонах вуй, ваций, это уже они сами решают, шайн чохь болчара. И ваций къонах, царна и мегаш дуй цу чохь, какая нам разница? Ша верг къонах валахьара, хало дацара вайн кху дуьнен чохь, да, къонахашна хало хир ма дара, дукха конкуренци йоккха хир яра. Цундела тахана шен чохь цхьацца верг ца кхеташ хуьлу, я мода хуьлу, йолкхуш ца леладеш, я кхин хуьлу, тӀаккха тахана законна, цӀенна хаза хила бан беза бу нохчий шен сий а долуш, шайн вари дайгӀа дуьйна да, яхь сий а йолуш, хьабохуш болу мехкарш, чурчара и йолкх туьллича, ара ма яьлла, и хьа а доккхий, тӀоьрмаг чу дуьллуш, гина суна. Ни цхьа сий шен, цхьа сий, цхьанна меттехь сий тӀе кховдийча йолуш. Просто цо хьа доккху иза. Молодая она, ей 18 лет, ей 16 лет, там, ша санна йолу подружкашна юкъахь, хӀинца долу бакъдерг дийцича, со жима саг волуш, иштта хӀумаш а дацара. Но хӀораммо шена шен чохь дола дичахьана, цу тӀехь тоьа аьлла хийца суна, йо, суна чӀогӀа нийса ца хета, и лишний хӀумаш дац. Лишний ду, хьа а дийча. Ассаламу алайкум, ассалам. Вай нохчийн Ӏадаташ лардичахьана, массо а хӀуманна дика хир ду аьлла хета суна. Ва алайкум ассалам. Абсолютно. Вай Ӏадаташ чӀогӀа дика ду-кх. Вай Ӏадаташ тысячу лет формироваться дина законаш ду уьш. Уьш просто хӀара мегий, ца мегий аьлла, уьш дӀадаьлла дийш ду аьлла ца хета суна. Так, буьйсанна рестораны днём муллы. Вітання з Тернопільщини. Слава Україні, Ичкерия будет в... Вітаю, Василь. Героям слава. Но пояснять насчёт одеяния культурно нужно, ненавязчиво. Конечно, иза вай цхьа программа хила еза, вай бохург дац иза, ша дерг дӀа а хецна, цхьа а хӀума а ду. Конечно, иза вай лаа а ца лаа, вай нохчаш ваьш дийр ма дуй вай. Вай иза йолкхуш леладе бохуш, боьрша нах суна-м ца гина, наной хуьлу-кх, нана зударий хуьлу-кх, яхь йолуш, цу боьрша сагахь йолчул яхь йолуш, доьналла долуш, хьекъал долуш, кхетам болуш. Тахана. Цундела, конечно, просвещение хила еза, культура хила еза, хьан цхьа, вай цхьа гӀиллакх долуш цхьа къам ма дуй вай, вай немцой дац, вай француз дац, вай американец дац, вай нохчий ду, Ӏарбой дац вай. Вай нохчий ду, а тӀаккха вай нохчий, вай Ӏадаташ, вай гӀиллакхаш ду, вай культура ю. Это всё нужно и, конечно, и хранить, сохранять и приумножать. Йолкх тӀетилла къонахалла дац, дан хӀума дац. Вала, дерзке, хьайн цхьа взглядаш хир ю, цу хӀуманна дац, но тхан чохь леладо массара а йо, хиджабаш лелайо тхан чохь. Дуьйцуш оьзда дац, хаза дац, дуьйцуш ду-кх вай уьш. Тахана цхьаммо бан дезаш дац, тиллит, йолкх хӀунда ца тилло, вообще йолкх тиллит бохург хӀун ду? Дера дала ду, хьо боьрша валахь хьайн чохь хьоьга ша дерг дало, хьо хозяин валахь, иштта йолкх а тиллитлур ду, дӀа а даккхитлур ду, ша дерг дала ду. Но тахана йолкх со ца кхийта, къинча. Со кхиинча, кхиинча. Так. Показывают старое видео с Демельхановым. Видимо, точно ранен, иншаллах. Бо всё временно чу. Вийна хьуна делахь. Старое видео аш гойтуш хӀумаш лелаш да, вийна хьуна. Лазийна валаре, хир дацара шуна, гойтар дацара шуна. Просто пауза а лаьцна юха хьагойтар вара. Значит, вийна шуна. ТӀаккха ша леха карийна-кх цунна. Мича ван гӀерташ вара иза? До Польши вара иза, до Берлина хьан ван гӀерташ вара иза? ХӀинца Пригожине концертехь, Пригожин, ну, Кобзоне концертехь сакъоьрур ду-кх цо. Так, как всегда, вся проблема в женщине. Диснарг нисделла Ӏаш ду вай. Да, да. Хьуна бен синтез, ша дерг зударш. Я прожил в Грозном, никогда не видел женщин и малолетних девушек без платков, даже в 70-е, 80-е. Валла, дерзкий жима ма вац со, но 70-е, 80-е шун гина. Суна дукха гина, со укх цу гӀалахь Ӏийна ву, со кхиъна ву, со школехь долу зудабераш, маре дахаза долу зудабераш йолк туьллуш дацара. Дудаев волу хан яра хьуна иза, например, суна дагадогӀу иза. Иза хӀораммо ша решать дан деза аьлла хета суна, йолк цо тиллинера, нагахь санна хьуна и тиллийта а лууш, цо и туьллуш даций, да, тогда у тебя проблемы. А ты можешь к этому относиться как-то по-спокойному, да? Меня ни моя мать, ни мои дети не видели в спортивных штанах. Иза гӀиллакх ду. Иза гӀиллакх ду, да, нийса ду. Къамел дац цу тӀехь. ГӀиллакх ду. Но гой хьуна хӀинца и спортивный хечеш лелайо вай, бакъдерг дийцича, вай кегий долуш и спортивный хечеш а цхьа осал хуьлура, цхьа нормально Adidas форма а кхиъна, шуьйра а йолуш, кхин а йолуш, важа а йолуш, разный ма хуьлура и спортивный. Уьш а лелийна, ну, ас а лелийна спортивный костюм лелийна, спорте лелаш шайна лела, спорте ца лелаш лела. Ну, хьалха хилла йолу и цхьа гамаш саннеш ца хуьлура, бакъдерг дийцича. Хиджаб ас ца боху. Ладно, не, и йолк тиллар а, и хиджаб тиллар тӀехь хӀун разница ю? Хиджаба Дала лелае боху хӀинца. Боху, иштта тилла деза боху. Боху вай? А тахана вай гӀабалеш гиний хьуна зударше? ГӀабали олура цу кучах. Шен приталенна йолуш. Не просто как мешок, да, чӀогӀа приталенна, хӀинца йолу современный ца хуьлура. ГӀабали йолуш хуьлура, тӀаккха юха коьрта тиллина долу йолк, хӀун олура цунах, иштта тӀекхоьссина. Иза хуьлура, ну, цхьа, шайн цхьа движение ю церан. Вообще неохота даже разбираться в этом, да, Дела. ХӀораммо шен-шен сий ду-кх. Нохчийн зуда, сий хӀума олург, сий ю бохург, сий бохург, честь бохург ду иза. ТӀаккха хӀораммо и шен сий ша лардан ма дезий, тахана цхьа сий дой хӀума ас дича, зударий а боцуш, айса цхьа сий доцуш, спортивный хеча йоьгӀна я йоцу шортикаш йоьгӀна, я кхидий шорташ вообще ас ца лелийна, цкъа а шорташ. Бариш тха, вай, вообще, и товш ца хилла, но, например, 52 года, жима вац со-м, дерзкий нохчо. ТӀаккха и сий дойуш хилча, цхьанний бала ма баций, даций? Иштта хилча, вуьшта хилча, дӀавало, эхь ду хьуна аьлла, цхьа хӀума эр ду цуьнга, и всё. Цуьнан сий ма дуй дойуш дерг, цхьаннен кхин зен ма ца хуьлий цо шен сий дойуш хилча. Да, нохчийн къоман тӀе дац цо и цхьа, вообще даьстина лелаш. Цхьа кегамерца цхьа чин вац цо шеца, косяк цуьнгара яьлча. Ну, запорол пацан, короче, всё, чус аьлла, вахийча вовшах. Цундела это хьал полиция нравов бохуш долу хӀума ду, иза, ну, иш Ӏаддуьтур вай. Это не касается. Суна больше права человека интересует. Хьуна бакъдерг дийцича. Боьршал гай шорта меттиг бу вай зуда тӀе кхачале. Да, Аслан, неправда, он жил, иначе мы знали бы дома. Хьагайтал тӀаккха, Лариса, дийна вала. Со цу гӀала. Кроме девочек, бара. Там речь идёт о женщинах. Ну, из дара вай, хӀинца ду из, маре яханчул тӀе тӀаккха коьрта йолк туьллу. Ну, иза мар уже решает, дац? Тхан нецӀар тӀехьан зудчуьнга баха тоже эрам ду а, тӀекхаьчча эр ду а, дӀа дов дийр ду а, хӀара дийр ду а, йишига, там, шичига, кхечуьнга. Ну и что? Ши майра чу могиш дерг, там, живёт в другом городе или в другой стране, дам ма дац и, ши майра йолуш, ши сий лардеш, эшарч. Может, у неё волосы красивые, бах, ца дийзар. Дуьтур вай, дӀадовлийша, Делан деш, вай тема яцара, вай дуьйцура ши, зударши, йовлакхаши. Дуьтур вай. Так, Асан, вот именно, ни в коем случае ограничений женщин в их правах нельзя допускать. Цхьанний зударши, боьршашна бакъонаш цхьатерра хила йиш ю. Адамаш ду уьш, адамаш. Дала боху иза, дуьненан юкъара низамо боху, нохчийн Ӏадаташ боху иза. Бакъонаш массеран хила йиш. Да, шен-шен цхьацца обязанность ю вай, хилла а ю вай, кхин тӀаьхьа хӀуъа хила, хьалаьтташ хьайогӀуш а ю вара, и хӀума бахьанехь, лаьттан ду вай къам, и бахьанехь сохранить ца дина ду. ТӀаккха и хӀума хӀораммо ша лардан деза. Большой джихад бохург ду и, сам самим собой бохург. Мир открылся уже. ДӀадаьлла и хьалха хилла хӀумаш. ХӀинца тахана укх чохь мел верг дукха тайп-тайпана пачхьалкхашкахь дукха шу нах. ТӀаккха охьаховшан хӀинца прямой къамел дан йиш ю-кх вай. Шу чу а дойла дистхила йиш ю, яздан йиш ю, са шуьга дӀадийца йиш ю. Прямом эфире къамел деш ду-кх вай. ТӀаккха иштта диканиг дӀагӀо, иштта гӀонаг хьагӀо. ТӀаккха бера цхьана цуман ӀийгӀа а до, пропаганда а ю. Хьуна цкъа а коьрта чу догӀун доцуш долу хӀумаш ду-кх хӀинца хьуна дойуш, хьаделлуш, оказывается, хӀара хӀумаш ма хилла кху дуьнен чохь олу. Цундела иштта хӀумаш ду аша. Массеран бакъонаш хила еза, короче. Со правозащитник ву шуна, ас сайн праваш, ас вай къоман праваш юьйцур ю шуна. Аша шайна бакъахь хеттарг дийцаш. Так. Вац иза, и вац, и ишнаг вац. Закатилан массеран меттан йовлакх хватит. Закаевс бо ледес. Маца тиллина Закаевс йовлакх? Аса, я думаю, Ичкерия будет свободна и безопасна только с союзом США. И надо сделать всё, что американские военные базы пришли в Ичкерию. Хотя многие сомневаются, но надо объяснять, кто есть кто. Это я, в принципе, не встречаю чеченцев, которые против иметь военный союз и гарантию безопасности для нашего государства. Я не встречаю. Есть некоторые, там, ну, прорусские есть, и есть, которые не понимают, что говорят. Если у нас не будет мощной военной поддержки, то к нам придёт и Иран, и Турция, если Россия перестанет существовать. Поэтому, конечно, нам нужно военный союз, нужно базу НАТО, нужно, Польша 2 миллиарда долларов, бедная Польша 2 миллиарда долларов. Саудовская Аравия у себя размещает. Польша 2 миллиарда долларов на военную базу потратила для натовской базы, чтобы быть в безопасности. Это наша стратегическая цель, это 100 лет мира на чеченской земле, век мира без войны. В мире войны не прекратятся, чеченцы имеют к этому ещё и способности, но не на чеченской земле. Не на чеченской земле. Так, в общем, наше общество формировалось всегда не в одной семье. Правила распространяются. Ничего, тише. Раньше нохчий йоӀ арен считалась как своя сестра, щас им нужна свобода. Танцор диска. Но щас я тебе скажу, боьрша нах себя ведут. ТикТок чу а довлий цара дуьйцуш дерш, лелош дерш хьовсийша, зударшна чу а гӀерташ, цу чу охьахевшина цара дуьйцуш дерш хьовсийша просто. И всё. Цундела и мужик уже, мужчина уже не тот, мужик ешам Россия бу. Ну, ваша бу цхьацца берш мужик ешах терлуш. Совершенно верно, не мужской, а дитар вай. Нохчий санна хазий, оьзда догӀар хьенан ду? Так, сын. Это, Аслан, слушай, удивляюсь, как эти люди опускаются на уровень, как они... И хӀоранна ши-ши взгляд ю вай, тоже мы должны относиться с пониманием. Чеченский Моссад должен быть обязательным. Все, кто принимал участие в геноциде народа, должны ответить. Где бы они ни были, в аэропорту, значит, в аэропорту. Значит, там всё, вопрос закрыт. Совершенно верно это. Да, это мы можем, это. Ничего мы не забываем, я тебе гарантирую. Мы слова не забываем сказанное. Не говоря уже об остальном. Дер не забудем. А если все чеченцы забудут, то я не забуду. Да. Мегар ду, вай шадерг йолх тӀе даьккхина, дӀадахьа вай хӀара тема. Да, все знают, что Закаев имеет грузинские корни. Будет ишь грузинские корни, то хӀинца иза дар дуьхьал гӀеш ду суна. Я TikTok удалил по той причине, что не смог смотреть там всякую чушь. Чушь дукха ю бакъдерг дийцича. Ну, чӀогӀа полезный хӀума хуьлу шуна цу чохь. Вот как и везде. Шадерг дика хӀума ду, уьш а гӀо ду. Нужно вот самим собой бороться. Оцу тӀехь аса стрим дӀаерзайо, вежарий, йижарий, шуна Дела реза хуьйла. Дала мукъалахь шадерг дика хир ду шуна. Дала мукъалахь вай дикачу агӀор дӀа а доьрзур ду хӀара шадерг. Дала ницкъ лойла вай, кхетам лойла вайна. Дала диканиг дойла-кх вай къоман. Малик Ахьмада аллара. Дела реза хуьйла шуна массарна а, Дала сий дойла-кх шу. Соьгара ас цхьаъ аьлла тӀера а долу. Шадерг Ичкери хир ду шуна. Ӏадика йойла, всё будет Ичкерия. Слава, слава Украине! Господи, благослови Америку! Ӏадика йойла шу, буьйса декъала йойла шу, марша Ӏойла шу. Дала Ӏалашдойла-кх вай нохчийн къам. Давайте.